Elsie McHugh yn codi'r bêl at y cwrt unwaith yn rhagor. Dyma Alex Titchener! Am gol gan Alex Titchener! Gol gampus yn sleisio'r foli'n fwriadol i'r gornel bella yna. Prif sgoriwr, y cogis, Darren Thomas yn mynd ar draws. Dyma Darren Thomas! Hyfryd gan y cofi Messi! Taran o ergyd oddi ar y bar yn dyblu mantais Carnarfon. Parson yn torri fewn. Yn gweld Bakary ac yn ei gadael i wrth cyffyrddiad i Bakary. Yn sol i Bakary, o gwych gan Bakary! Gol ar hanner cyntaf, Michael Bakary sy'n sgorio. Adrian Sislovic. Curtis Byrne yn lledu'r bêl, Brobl.